How you dey now? Abeg, una no greet me again o. This new year na work I dey find. Ah, Jesus, where my phone? Hey, I don lost my phone. Hey! Where I wan for? Jesus Christ. Ah, where I wan trace this phone go now? Where I come forget this phone? Kai! Where I wan collect phone? Wait, wait, ma, see whether bros, excuse me first, abeg, excuse me, bros, abeg. You borrow me your phone, ma, take call my phone, I misplace am, abeg. That one no be issue, no be phone. I be child of God now. I just, you get small issue, just buy card, 500 naira. You don't know. Bros, that one no be issue now. I will buy the card quick, abeg. Oh yeah, go buy am, come, I dey wait. Okay, abeg, ma, the card, abeg. Yeah. Na Glo you buy. Na Glo. You no get network wey I no get. So just look How many times I think na 500 o. Mumu man. See am na. Yeah, yeah, trying. Yeah, good boy. You don't know. You don't know why it's going on. Your account is too low for this call. Dial *904* airtime amount# to buy airtime directly. Bros, you say the account balance is too low. Dey mix up somewhere. So I load 500 just now. Now, wetin dey happen? Na wetin tell you that? You know wetin? Na Glo, na so Glo dey do. Because I borrow money, dem no fit forget. Dem no dey forget something, all these people. But my MTN, just go load for that one. Go load quick before dem thief your phone now. You know, your phone. Quick, you go load for that one, then you make your call. No tell me say you borrow money now for buy MTN now. Eh? Why you come dey make me dey waste money, bros? I no like wetin you dey do. Na so life be. Eh, ma rush buy MTN, bros, but you no borrow money for MTN, sha. Just be fast. The Lord is your strength. Eh, bros. Yeah, MTN 500, abi? MTN na 500. Anything less than 500, my phone no dey work. Your account is too low for this call. Dial *904. Ah, bros, you still borrow money for MTN. Dem say account balance is too low. My brother, MTN and Glo, dem dey plan me. Dem dey work against me o. Just come on. Dem no dey forget to, you just borrow money, dem just dey remember. Just 30,000 now borrow from MTN and Glo. Somebody that went to school. Find 40,000 naira. Buy 40,000 naira card for my Glo and my MTN so that you can borrow. So you no wan get your phone back, my brother. I dey think about you. Bros, I tell you say I lost my phone. You dey make me dey spend money, bros. You go pay my money. You go give my money back. You go give my money. Very shameful. As Ogusu I dey, you see why dem kill Jesus on cross? To good no good o. Hey, which kind play be that one? Huh? To wetin I do now? I just buy. Bros, pay my money. Guy, this 2019, the way I wan take hustle, dem go fear me. Even Dangote sef, e go feel me. E go feel me. This is na Forbes I want to put it 'cause but dem carry their list dey go. Na my family list I want to. Dangote go fear me. Dem Wizkid and Davido. How much dem get? Continue. Small boys. I believe you. I believe you. You do. I dey tell you. My last year no your work out. I know say by this time, every year suppose don burst. Will you keep quiet? Because this year, my plans, I no even need any barrier. My plans. This year, I see three estates for Banana Island. Nobody go follow me drag am now. You know me now. You know say I no dey talk too much. Look me now. Na me o. You too dey make mouth. I dey tell you, guy, three Ferrari. I'll give you one. Anyone wey you give me, I'll take. Haters go die. You know now, you know the story. I no wan dey talk too much, abeg. Your matter tire me. The kind things wey you dey talk say you do, even Dangote no dey talk am. Jesus! You can carry your matter dey go. Baba, all the things my just dey talk say I wan do, guy. This year no your work out. Na corona, na corona, na corona. But you see, before this year end, oh God, the exploit wey I go do go pass the one I bin wan do. You just dey talk nonsense. Like, shut up. You dey start to dey make noise from 2019, you still dey make noise. Go reach 2020, you still dey make noise. Corona, corona now cause problem for your body. I don tell you say go look for way you take make money. If na ritual, find person for your family. Find your papa wey no get use, use am. Or you sef use yourself, but the only problem na say maybe na 15 naira go come outside. Bros, dey well na my money. You don't know. You don't know why it's going on. Bros, hello. Hey, my brother. Oh my God! Wow! Wow. This sun no be here. You don't know. You don't know why it's going on. Where you dey go? Bros, where you dey go? Your question. I dey go. Wetin you wan do? Bros, na you keep am. Na your money. Eh? Na your money. I bet right. Like say you no know who you dey talk to. Very shameful for you to accept that. Bros, dey well. Bros, these two old men dey fight. See their cap. Eh? Come, you dey try me. Money. You dey try. Come. Eh? Yeah! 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 Cristo! Hey! Praise be to the Lord. Hey! You family man na turn to stone so. So na me for be this stone now for use me take dey kill snake. Oh my God! Wow! My brother, thank God. We don't want to fight. We don't want to kill each other. Oh, go drink beer. William, wetin you dey take? Three, three. Oh, na so this life reach o. Kolo, how you dey now? Abeg, una no greet me again o. This new year na work I dey find. Ah, Jesus, where my phone? Hey, I don lost my phone. Hey! Where I wan for? Jesus Christ. Ah, where I wan trace this phone go now? Where I come forget this phone? Kai! Where I wan collect phone? Ai! Wait, wait, ma, see whether I... Bros, bros, excuse me first, abeg, excuse me, bros, abeg. You borrow me your phone, ma, take call my phone, I misplace am, abeg. That one no be issue, no be phone. I be child of God now. I just, you get small issue, just buy card, 500 naira. You don't know. Bros, that one no be issue now. I will buy the card quick, abeg. Oh yeah, go buy am, come, I dey wait. Okay, abeg, ma, run the card, abeg. Yeah. Na Glo you buy? Na Glo. You no get network wey I no get. So just load am. How many times I think na 500 o. Na 500 na. See am na, bro. Yeah, yeah, trying. Yeah, good boy. You don't know. You don't know why it's going on. Your account is too low for this call. Dial *904* airtime amount# to buy airtime directly. Bros, you say your account balance is too low. Dey mix up somewhere. So I load 500 just now na. Wetin dey happen? Na wetin tell you that? You know wetin? Na Glo, na so Glo dey do. Because I borrow money, dem no fit forget. Dem no dey forget something, all these people. But my MTN, just go load for that one. Go load quick before dem thief your phone na. You know say your phone. Quick, you go load for that one, then you make your call. No tell me say you borrow money na for buy MTN na. Eh? Why you come dey make me dey waste money, bros? I no like wetin you dey do. Na so life be. Eh, ma rush buy MTN, bros, but you no borrow money for MTN, sha. Just be fast, the Lord is your strength. Eh, bros. Yeah, look. MTN 500, abi? MTN na 500. Anything less than 500, my phone no dey work with am. Your account is too low for this call. Dial *904. Ah, bros, you still borrow money for MTN. Dem say account balance is too low. My brother, MTN and Glo, dem dey plan me. Dem dey work against me o. Just come on. Dem no dey forget o. You just borrow money, dem just dey remember. Just 30,000 now borrow from MTN and Glo. Somebody that went to school. Find 40,000 naira. Buy 40,000 naira card for my Glo and my MTN so that you can borrow. So you no wan get your phone back, my brother. I dey think about you. Bros, I tell you say I lost my phone. You dey make me dey spend money, bros. You go pay my money. You go give my money back. You go give my Very shameful. As Olusho I dey, you see why dem kill Jesus on cross? To good no good o. Hey, which kind play be that one? Huh? Wetin I do now? You just buy. Just pay my money. Oh God, too much like this. I know say money dey begging o. See Bob, see money. Ha! Na so money dey this business. Na me dey suffer myself, dey waka for some side, dey find work. Why I wan work for person? Where say beggar, money dey begging like this. Make God punish poverty, God punish devil. See business. Guy, thank God, new talent has been discovered. Wahala, wahala for Nigeria. No be lie, see money, see money. Oh, Papa, you too much. Person no fit come today na, wow. Ah, bros. Hey. Help me now, give me small thing, I help the poor now, bros. Ah, you still need something. Support my ministry now, bros. You still need something. You see all this many money? Ah, bros, yeah, this country, take this one now. Ah, bros, thank you. God will bless you. Later na, no wahala. Baba, you too much. Okay now. Tuale, Baba. Baba, Tuale. Oh, Baba, God, you too much. Today, ah, I don't know say business dey clear like this. Ah, bros, how far na, show na. Support your guy na, help the poor guy, help the poor, help me na. Give me small thing, bro. I no dey like dey help una because I no know the one wey I go do now, e come over me. Bros, no, bros, me na natural beggar. Help Nigeria people, abeg, help me, abeg, na small. But I no get cash for my pocket now, na transfer me dey do. Ah, transfer, bros. I dey accept transfer na. I get account, I get everything, bros. Which account? Ma call my account number, Zenith abi Eco. I get three banks. Sure. Bros, even Bitcoin I dey accept, bros. Anyone. Beggar dey accept transfer. Bros, ah. Guy, you be scam. Bros. You are a big scam. I don't Holy. Sure. Bros, no be quarrel na. Make you accept me na. Hi. Bob. That guy sef, I no. Well, God, you too much. Today good. I say support me na, support the poor na. No dey waka pass me like that. Yeah? Bros, this small thing na, bros. Support me na. Forgive money, but I no get change. Ah, bros, I get change na. Ah, bros, how much? I get change na. Na here you for beg this money. This money. Bros, you wan give me money, abi you dey calculate money? Wait, wait. Na here you for beg this money. Yeah, but I be wan beg am before. You wan carry five, poverty five. I dey come, I dey come. Hello? Hello, Mikolo. Sir. Will you start coming to the office? Sir, I'm not coming to work today. On your first day of job, you are fired. You fire me now? I've seen another job. Don't come close to the premises. Sir, good day. You want to sack me, you sack now. You don't know why it's going on. So na here you for dey beg this money? Bros, you wan give me money? I reserve my money. Which one you dey? Jesus Christ. No worry. I dey go as they come. I dey go as they come. Help! Help the poor and wretched! Help! Help! Bros! Help! Bros! Come, respect yourself o. You don dey beg here. See wetin you don beg. Eh? Bros, I no tell you no for you. Take get work, dem no use am beg. You no go school, you no go use your certificate go find work. Oh. No come spoil my business here. Oh, na so you wan do am. The money you no dey beg for our business here. I dey tell you. Come, the money you no dey beg for our. You get, dem no dey give you the kind money you dey collect am. Eh? You wan go school, you no go use your graduate no fit get work. Eh? Bros. Beg, I wan get. Na Daniel and Genevieve, who get money pass? Which one be wetin concern me concern? Guy, dey talk about my own money, dey talk about J. But let's talk this thing o. Regina Daniels no get money reach Genevieve o. If Regina ask Ned, he just rub him head for night, tell am make he give am 500 million naira, you think say he no give am? Na so e dey be. Where e for dey get the money from? Yeah, Ned. Where e for dey get the money? Ned. Hey, God. Money ancestors, na you dey talk about. He say Omo, Genevieve get money. Na our new neighbor. Neighbor. I dey tell you. God, we all newly packed. God dey bless us with neighbor. Bless you with neighbor. Hello. Hey, how are you doing now? I'm fine. Oh. How are you? Welcome, I'm fine too. Welcome, Yeah, babe. Thank you. Welcome. Thank you. How far? Where that girl? You know say you no dey for house. Na just last week e pack come inside o. You know you dey waka now. So you just pack. The story of a jobless youth. Na so now, no be you dey find work anyhow. You don pack inside. I like the babe o. I no know, e no concern me o, but the kind guys wey you dey like na the guys wey dey gym. You be like a bonga fish now. You dey gym, you get power. Welcome to the world of athletics. I dey tell you the kind guy wey you dey like na people wey dey gym. You no get that strength, I no go get, I no go come for your burial if you die o. Me? I dey tell you reality so. Wait, wait, wait. No, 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 look me. I be like one of gym. You dey chop, how many times you dey chop a day? Don't worry. It is settled. I will win that girl before the end of this week. I just dey laugh you, sha. No worry na, no worry. No worry. There's nothing too hard for a dedicated man. I don tell you my own finish, sha. That girl over big pass you. Don't worry, I go win this girl. The battle line has been drawn. How you doing? Fine. It's been a while. Yeah, it's really been a while. Don't worry, you love me last last. The battle line is still drawn. We move. So it's fun having you here today. I really enjoyed it. I also enjoyed it too. Wow, trust you. We're gonna talk. Okay. Give me a call. No problem. All right. Hey, wait now. I don dey lift weight since, lift weight, lift weight, like say I dey go Olympic. Can't you identify love? You no fit identify love. Wetin be your problem? Why you wan go dey? What do I have to do again? I'm begging. You see this poor man, oh. Hey, you see na my mom dey take find love. Just go look for money. Dey carry weight. You no urinate here. Oh God, this country. No place. Person wan piss, no. So person wan piss, you no fit see where piss for your own country again. Abi poor man no fit see piss again? Do not you. E be like say everybody come dey get sense for this area o. I no understand. Since morning, person never still fall for inside this trap. Yeah, I understand what you talk. I just tire. But man, ask one question. How we go take share the money now? You dey craze. We never even catch. You dey curse me? You dey mad. You never even catch one person. Come dey talk about how to share the money. Ah, I know, I know. Collect 4K. You dey craze. Na you buy the paper. Come, how far? Nobody don enter this trap. Since morning, everywhere. Wetin dey happen na? So all of them dey coordinate for this area. Come be like say everybody get sense for this country. Wey I know say everybody dey, some people dey craze. Make dem enter, guy. This money. Ordinary piss, person no fit piss for this country. I'm very stupid. I'm very foolish. How much dem? Omo, na 4 5K o, una go collect 4K, una go share 1K. I no Na see this guy, wetin this guy dey talk so? Collect 4K. No be me bring the idea. For 5K wey the person wan pay. Na me bring the idea, na me. Me and I go come share 1K. You no concern me, I blind. Be like say you don dey craze o, you don dey craze o. No worry. Make person No worry. Make person fall put first. No worry. No be you dey wise. You go see am. Make person fall put first. Na him be the prayer. Yeah, they are dey inside in case any, no, na your alarm. No, no wahala. Okay now, you see am. Oh, no, no, you remake again. Wetin dey happen na? Do not urinate, who I offend? I no fit piss again. I no understand. Nobody wan fall inside this trap. I no understand o. Yeah, wait, wait, wait. Person go come. We wait since morning, person dey here. Just wait, no worry. Maga go come. The person go come. Let's say this guy don show. Hey, bro. Peace be unto you and your household. Amen, amen. Yeah, the find where I wan piss since. Since, because I wan die. You dey find where you wan piss. Where you get this? How you get this? You fit piss anywhere. Wait, see this guy. Oh yeah, you know, me say you no fit piss. Say that do not urinate. No. Go piss for there, no worry. Na we get this area. Go piss, go piss. Nothing dey happen. Una no know wetin una do so. No, no worry, no worry. As una show me where I piss, peace go dey una life. Amen. Go piss, go piss for that side. Go that side. Be your place. Piss. My God, this man, you don I'm very stupid, I'm very foolish. Na so piss good. Wow. Finally, home sweet home. Ah, God. Now there be no one man piss. Abeg, poor man fit still piss. If person no get money, no mean say no fit piss. No. Wait, how far? Be like say you dey craze. You know, see my face, eh? You no see this thing? So you no sabi read. You no see carry file. No sabi. Give me this file first. Give me this. You no know you mate. Eh? That's why I come ask my mama, say my piss. So if dem tell me to put am for fire, you go carry am put am for fire. I just, no, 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 you go pay fine. And the fine na 5K. 5,000. You dey craze. But Mona win. Who I suppose come make give me that 5K now, eh? Who suppose borrow am money die yesterday now? You just dey play. Make you go beat am, come burn am to ashes. Abeg, so na wetin you want, abi? Na wetin you want be that? For common peace. Na wetin you want be that, abi? Go bring am come. I dey come. Fast, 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 fast. For common peace. Bring the big tire, the big one. If na shit I come shit to come, wetin una for do me? See, ah, but my, How far, pay your money, 5K. See, look back. See, e be like say dem dey pursue thief for that side. I say na one thief. Where? Oh, Nicola way. Nendo. Wait, wait, wetin make you pour that girl acid? Wetin make you pour acid? Wetin make you pour acid? Eh? Wetin make you pour acid? You dey mad? You dey mad, abi? You dey mad? Go carry am. Are you a poor person acid, abi? Violence everywhere. Which kind country be this? You must die today. See, we go just stone am to death. Na to stone am. Go just stone am to death. I no understand this thing wey dey happen. Why you dey poor person? Dem mad. How you go die today? You go die today. You go die today. You go die today. Who be this one? Who be this one? Who be this one? Which one be your own? Who be this? Wetin concern you here? A whole graduate. Concern me. So what? Do you know how many years I spent in university? That one no, wetin concern you? Na only you don go school. That's important. Na only you don go school. You are the poor person. Na only you don go school. Wait, wait, violence everywhere. Wait, wait, wait. I wan ask the guy question. How far? Na acid you pour person? Acid o. Morning abi afternoon when you take pour the person acid? Afternoon. Hi, original acid? Yes, sir. This acid business is very good. Where you for dey see original acid die? Because me, I wan enter the business. You know people take dey pour people acid nowadays, eh? Like money dey this business. Omo, omo, see this man o. So, young man, just tell me. This is information. So na only I lecture. Na one dey sell acid, abi? Okay. Lecture. Okay. Na only dey sell acid, abi? Na only dey sell acid, abi? Oh, so you wan dey sell acid? What be the business wey you wan do? You wan say you be graduate, you wan dey sell acid? Na only dey sell acid for people wey dey kill you, abi? Go kill am. You go die. You go die well today. Don't worry. Business. Go kill am. You must die. You must die. No go to am. No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Man outside. Outside. Yeah. Yeah. Idiot. Home sweet home. Oga Mikolo. How far? I greet you. Landlord dey around you. Hey, young man, come here. Oga. Hey, young man. Oga, well done, sir. For 2 years now, you never pay me, abi? Na you I really dey find since. For good 2 years, you dey owe house rent. Where's my money? Oga, good afternoon, sir. What is good about the afternoon? Where is my money? Focus on am, dey focus on am first. Oga, stand, follow am talk. Sir, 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 abeg, no be 2 years. If you give me extra 3 years, 2 years. Are you mad? I'm very foolish. Do you think I build this house for play? Oga, when I come this house, we be friends. We start as friends. Wetin come dey affect our relationship na just 2 years, sir. Imagine. Why I no pay? Oga, no dey shout for am. Where is my money? Oga, your money, God go provide. You know, no be the same church we fit dey go. Mad. Let's see what the Lord can do, bros. Give you 3 years. Do you think I build this house for play? Bros, well done. Bros, stand for that side. No, no, no. Where is my money? Sir, your money will come. You just have to be patient. Calm down, dey talk to am. Patient go eat the fattest bone. You dey call my oga dog? Tiger. Sir. Throway this man low, come outside. Abeg, are you playing with me? Bros, abeg, wait, abeg, abeg, wait, make I pick this call. Imagine. Hello. Yeah, you Mr. Kolo? It's the HR from Yes. Global. You just got the job you applied for, and the starting salary monthly is 1 million naira. Thank you, sir. You have to resume on Monday. I will resume. I will resume on Monday. It's not on Monday yet. I'll call me. See, I got to the work. Oga, Oga, wetin be your problem? Go you get house, go you inherit property. Tiger and Scorpion, wetin dem dey call una? See, una just be animal names. I'm very stupid. What? This na 200,000. Na this man. This man dey call us animal. Wait, why you come dey So are you talking to me like that? When some man of grace is talking to you, listen. You will leave my compound today. You are going to leave this compound today. Oga, calm down. Oga, wait. Hello? It's the HR from Port Global. It was a mistake. We're very sorry. You have not been given any job. Wait, mistake. We're still looking for a gate man, though. If we see you are qualified enough, we could consider you for the position. You first dey shout for your abi? You get mind. Tiger. Oga, this man outside. Outside. Yeah. Idiot. From primary 6 results. No. No. Go do yahoo. No. Mikolo, Mikolo. Neighbor. Mikolo, my neighbor. Just see beautiful come again. Yes, so. What have I done to deserve this? Ito. If people get neighbor like you, dem no gree pack more for house. Even if I build my house, I no pack more for here. Me and you, this compound o. Na me and you, neighbor, na me and you. Why you bring all this food come for me? Wetin I do? Is it that I do good for my former life? Somebody that went to school. So you no know all the things wey I don dey do since, you no understand. I don dey use my eye, I use my eye tell you, you no hear am. You no see. Eh? I use my mouth, I use my nose, I use everything, you no dey see am. You know say you be fine guy. Eh? How you fine finish? So say I know. I wish I know my values. So fine normally. I like you. You like me? Yeah, now. So you gonna come say na food you take get me? Eh? But na, and the food now we bring just two meat. You want to get the man, you are using two meat. But you don dey eat my food since now. Is it two meat? But you like the food I give you normally. Make I give you love advice, romantic advice. I'm very foolish. If you wan get me, you try harder. Now, next time, make sure say you bring things like chicken, so that you surprise me. No worry, I go package food come give you. That one na normal thing. I go package am come give you. You be material. Let me show you the definition of love. I'm very stupid. I'm very foolish. Baby, come here, let me open. Welcome to my humble abode. I really enjoyed myself. God has really blessed you. Mikolo, eh? Who be that? Who be that baby wey carry come this compound? Wait, wait, wait. I tell you say your time go reach. I go dey give you food, you go dey chop. You want to dey chop. See, just patient. To dey chop, you dey carry babe dey come this house. Just patient. The patient don eat the fattest bone. We go get like. Continue to dey give me food. One day I go love you. Yeah! Yeah! Love me. Yeah! Yeah! Go love me by force. You meant. Follow me. Oh, Mikolo way, Lendo. Wait, wait, never kill am. Wetin make you pour that girl acid? Wetin make you pour acid? Wetin make you pour am acid? Eh? Because you no gree for you, abi? You dey mad? No gree for you, abi? Eh? Wetin make you pour am acid? You dey mad? Alpha, Alpha, no, Alpha, go carry am, go carry am. Go carry am. Are you a poor person acid, abi? Violence everywhere. Which kind country be this? You must die today. See, we go just stone am to death. Na to stone am. We go just stone am to death. I no understand this thing wey dey happen. Why you dey poor person? Dey mad. How you go be like you? You go die today. You go die today. You go die today. Who be this one? Who be this one? Who be this one? Which one be your own? Who be this? Wetin concern you here? They won't graduate. Concern me. So what? Wait, wait. Do you know how many years I spent in university? That one no, wetin concern you? Na only you don go school. Na only you don go school. You are the poor person. Na only you don go school. Wait, wait, violence everywhere. Wait, wait, wait. I wan ask the guy question. How far? Na acid you pour person? Acid o. Morning abi afternoon when you take pour the person acid? Afternoon. Hi, original acid? Yes, sir. This acid business is very good. Where you for dey see original acid buy? Because me, I wan enter the business. You know people take dey pour people acid nowadays, eh? Like money dey this business. Omo, omo, I see this man o. So, young man, just tell me, this is information. So na only na one dey sell acid, abi? Okay. Lecture. Okay. Na only dey sell acid, abi? You wan dey sell acid. What be the business wey you wan do? You wan say you be graduate, you wan dey sell acid. Na only dey sell acid for people. This guy, go go kill am. You go die. You go die well today. Don't worry. Business. Go kill am. You must die. You must die. No go to am. Is it funny? No, it's not funny. Omo, take am easy now. One of your spoon na shovel. You wey get 74 chambers nko? See only where you put one spoon now. Omo, the food too sweet. Abeg, no dey reason. Guy, take am easy. Ah, bad for you. E too sweet, bros. You no go understand. Ah, well done o. How far na? I greet you. Mikolo, Mikolo. Mikolo. I greet you now. How far na? How far na? How your side? Well done. You never find work for this side? My brother, to find work for this country na work. Na you know, na you wan go. Man, you hungry o. Ah. Wetin una dey chop? How your side na? You no dey see, no be rice you dey see so. I just tire. Which kind question you dey ask? That one for this? I see my house o. No be meat dey so. No, no be meat. Na head, woman head. Na head. You no dey see am say na woman head. I never, no be say I suppose beg una, but I never eat since yesterday o. I no get money to buy anything. Yeah, you say your papa. Why you come dey pray for us? If you know when last I see 1,000 naira note. As I dey now, I no fit identify 1,000 naira note. Then you come look here say, yeah, na your papa house. Actually, no be say I dey beg, but I no know. I no know. You know the kind person wey I be na, a graduate. I no suppose dey beg rice. If no be our country, I no suppose dey beg rice. So wetin go come happen now? What I fit just join una? Just chop. Only me wey wan finish am, you no go reach you, bros. Guy, oh, your liver na still our neighbor. Yeah, how far? Go find spoon, make you come join us. Spoon no dey here, sha o. We go find spoon o. Spoon no be issue. I always dey waka with my spoon. I no understand. I say spoon no be issue. I always go out prepared. Go bring spoon. Ma bring out my spoon now. Hello, my guy. Hey, how far? I be. Oh, e don tey o. Before Buhari enter position, I will see. You don't know why it's going. How e be na? Hey, hey, you dey rush dey go. We all no get work. See, that girl wey dem say you give belle, that pikin resemble you. You carry like your nose. How you dey deny that kind pregnancy now? I'm very stupid. I'm very foolish. For me. That man wey dem say rape one small girl, how dey go do the matter now? I want to know. I want to know. How you no know? No be you be CNN for that area? Jesus. Eh? Okay. Mommy. That place wey dem say dem for go rob, wey dem say some of your friends now go rob. How the matter go? I know. I'm very stupid. I'm very foolish. Bros, I no dey. You get where I be dey go. But that question is not meant for me. Hey, bros, wait. Since that 7 years wey you graduate, you know say you graduate 3 years before me graduate. Na 7 years now. I don't invite you. Bali. Oh, I know, now this one you dey. Somebody that went to school. Very shameful for you to accept that. So. Ayẹlẹ o, ìbòsí o. Na God go punish you for that work. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. You find work take pass. Baba, open up na. Hey, Baba, na you. Baba, I no even know say na you. I be just dey sleep before. I greet you. Abeg, I just need urgent 3K, abeg. Guy, the money wey you ask, no be say I no wan give you. Even me broke. I put the 55823 shop down. You say no, okay, na no wahala. Na that guy be wan control, that fine girl. The way e friend you dey like, e friend get big nyash. Na wetin you dey like am. Those babes. He say he go come, but he go bring a friend come. But since I no get transport now, I tell them make dem stay. Baba, ma, I give you this money na person own. You be mumu. Think say you dey wise. You are a mumu man. Take. I trust you now. Baba, na 4K o. I have 1K join. Ma dey with her. I trust you, my man. Yeah, abeg, abeg, I wan go pull. E go be na don come just now. Just pull boxers. Abeg, I dey inside. The party no go nice if girls no dey. If girls no dey, the party no go nice if girls no. Baba, how far na? I don dey wait. I no see babes. I no see your call. Wetin dey happen? See babes. As dem dey come for road, there are two young girls accident, they all die. Baba, see, abeg. How you dey tell me say they get accident now? You no believe. You no believe, abi? E shock you. Shock you, abi? Help your guy. You no fit help your guy. Na God go punish you. Help me with 3K, you no fit. You can't even give me 4K, make I take. See, abeg, no play that kind play with me o. You also fit give my money back. Because you no know who give me that money o. No be woman you dey find. Later, I'll control like two ashawo for you, eh? The one dem don use tire. Ma control expire that ashawo for me, me. And then na God go punish you o. Jesus! No worry, you don chop my money, you don win abi, no worry, today na your own. Today na your own, tomorrow na my own. No worry, I know the solution to your problem. You don't know. No worry. Help your guy, you no fit help your guy. Later you dey say we rise by lifting each other. Who you don lift? Okay. Hi. Fine, sister. I'm fine. My name is Mikolo. My name is Ivy. So fast. Like the quick response. So I'd like to know more about you. Okay. You don't know. You don't know why it's going on. I need sum of 150,000 naira. I've not paid my school fees. Is that all? No, and my landlord is about to kick me out of the house. I need about 80,000 naira to foot my bills. Is that all? And my dad just got duped. I'm in need of 1 million naira. Wait, is that all? Is that everything? No, and my mom is sick. Wow! Don't you want to know more about me? For country wey work no dey, I go still dey carry problem. But I know it's not enough. Don't near me again. Oga, good afternoon. Oh, good afternoon. Abeg, I wan discuss this very important business with you. Okay. I wan discuss this opportunity with you. Na wetin don dey help people. Do you know you can make more than 60,000 naira in a week? Do you believe in yourself, sir? Yes, I believe in myself. You believe in yourself. Sir, you can make more than 60,000 naira if you are even smart. Continue. Money is nothing. What I'm introducing to you is an opportunity, KOA investment platform. You can make millions. You see Dangote? You think Dangote is rich? Start this platform. You'll be richer than Dangote in no time. Will you keep quiet? You can make more than 200,000 naira in a month. What is a month? Just 2 days. You can, if you are very dedicated, you can make more than that. You can make 50 million naira. Eh? That one shock you? You can make more than 60 million naira in 2 months. I've been doing this business for 6 months. I know how much I've made. You be mumu. Don't look at me like this. Don't look at me like this. The appearance might fool you, but that's not what matters. Money is what? Money is nonsense. You think say you dey wise? You just have to invest with 750 naira. What did I say? 750 naira. That is the key to your success. You are a mumu. In this platform, you are making the right decision by joining KOA investment platform. Bros, abeg, come, abeg. You see this sun, eh? If you know say you get any love for human being like you, abeg, give me 500. I take buy cool water, make I drink. You see all this my throat? Oh, my throat don dry finish. This work go kill person o. I be person pikin o. Abeg, 500, just 500 naira. Abeg, e no go kill you. Wait before you invest. Abeg, no comot o. Wait, wait for me. Ah, only God can save me. Run. Get luck. Mama, use 750 naira take register. 6 million a week. Now you still dey beg for 500. Oh my God. Get luck say I no use this thing knack your head. How your Jesus Christ trouser wey you wear. Baba, open up na. Hey, Baba, na you. I no even know say na you. I be just dey sleep before. I greet you. Abeg, I just need urgent 3K, abeg. Guy, the money wey you ask, no be say I no wan give you. Even me broke. I put the 55823 shop down. You say no, okay, na no wahala. Na that guy be wan control, that fine girl. The way e friend you dey like, e friend get big nyash. Na wetin you dey like am. Those babes. He say he go come, but he go bring a friend come. But since I no get transport now, I just tell them make dem stay. Baba, make I just give you this money, na person own. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Take. I trust you now. Baba, na 4K o. I have 1K join. Ma dey with her. I trust you, my man. Yeah, abeg, abeg, I wan go pull. E go be na don come just now. Just pull boxers. Abeg, I dey inside. The party no go nice if girls no dey. If girls no dey, the party no go nice if girls no. Baba, how far na? I don dey wait. I no see babes. I no see your call. Wetin dey happen? See babes. As dem dey come for road, their two young get accident, dem just die. Baba, see, abeg. How you dey tell me say dem get accident now? You no believe. You no believe, abi? E shock you. Shock you, abi? Help your guy. You no fit help your guy. Na God go punish you. Help me with 3K, you no fit. You can't even give me 4K, make I take. See, abeg, no play that kind play with me o. You also fit give my money back. Because you no know who give me that money o. No be woman you dey find. Later I go control like two ashawo for you, eh? The one dem don use tire. Ma control expired ashawo for me, me. My guy, na God go punish you o. Jesus! No worry, you don chop my money, you don win abi. No worry, today na your own. Today na your own, tomorrow na my own. No worry, I know the solution to your problem. You don't know. No worry. Help your guy, you no fit help your guy. Later you dey say we rise by lifting each other. Who you don lift? So much. You've heard that song now. I cannot pretend. You're my king. We have not been pretending, no. This love is real. Yeah. Yeah, I love you. I love you so, so. I will give you my heart. You don't know. You don't know why it's going on. Yeah, I love you. I love you so much. You know what? I can die for you. Can you die for me? I don't know yet. Jesus has died for us. I'm very stupid. I'm very foolish. What's the most important thing in your life? But that question is not meant for me. It's cold Heineken, mortuary standard, cold Heineken. And And it's between pepper soup and barbecue now. What about me? Where do you place me? You are very far now. Suya and moi moi. Yeah, yeah. I thought you said you love me. No, I don't love you more than cold Heineken now. Look at this girl. It's Heineken we are talking about. I'm very stupid. Okay, I'm very foolish. Be your list. You get to know. Of all the three lists wey I'm getting, guy. Sorry o, sorry o. Yes! Yes! Love. No be love, see girl wey no be my junior sister mate. I don find work, eh? I don find work, go native doctor, she like. My guy, yeah, oh boy. But na sleep me come take me sleep now. If you see wetin dem tell me, dem say that I do native doctor for 3 months, dem dey give me 30,000. I bin don gree na, but the money too small. Eh? 30,000? My brother, e dey hard me. This man! E dey hard me. I no lie you. For which shrine? Na which shrine? You get shrine wey dey pay pass that one? No, which shrine dem want to pay you 30? Maybe me fit go later, go ask the guy how far e dey. Useless. Ebuka! Ebuka, have you cleared the container? Okay, okay, okay. I will call you back. I will call you back. Na this girl o, omo. Bros, how far now? Baba. I greet you. I will call you back. Ife Baba. Domo. Yeah, my brother. I hello, boss. Na your boy I be o. Domo. I hello, boss. Well done, sir. Bros, we dey find update o. No be lie. No be lie o. Boys dey suffer. See me now. Na so I suppose be. See beer, beer scatter. Eye dey pain me. Na God na, na God. No na put hope on God. Na God, abi? Na God o, bros. E no pass God o. Na God dey do am o. You say na God now, abi? Na God o. Una hope on God na, na God. Na God dey clear way for man. Na only God dey do am. Not my power, na God power, bros. Na God. Because of respect, we go ask you this thing one more time. We go ask you only once. This man! Because we know say no be God dey do am for you. Because na the same God. Very shameful for you to accept that. Update, bros. Abeg na, abeg. We go ask you only once o. Abeg. Bros, you say na God, abi? Na God na, bros. Bros, you no like wetin you see o. You say na God, bros. Na respect I get for you o. Na No na, no. You say na God. You don ready to talk? Oya, come on, calm down. So now tell us the truth. Where you for dey see your money? Bros, bros, na web designer dey do. And wetin? Na web designer. You ready to give us update? Bros, na web designer. You go give us up. So you know say na web design you dey do since. Now you dey tell us say na God. Like say we no be children of God. No. Me wey be choir master, you think say God love you pass me? Bros, abeg na. Bros, abeg. Bros, abeg, abeg, abeg. Bros, abeg. You insult my relationship with God. You know God that thing wey I dey do na web designer I dey do. Bros, abeg. Abeg, na bros, na just form me dey form, so na web designer I dey do, abeg, abeg. You don sure? You don sure? How far, you waste our time. We dey find where we take chop. Give us money. Bros, I no fit lie una as I dey here, bros. Nothing dey my pocket. Yeah! For you to accept. Boy, no dey go. Person wey go see am go lose am. No dey go. You wan lose am? Bros, abeg na. You wan lose am? Person go lose am. Bros, abeg na, una wan leave me like this. Carry your Good afternoon, class. Good afternoon, sir. I hope you're all aware of the fact that exams is around the corner. But I have good news for you, right? I have good news for you. You all have your materials, right? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so your area of concentration will be only chapter 1. What? God, I just finally see cut my pass o. Ah! What? Jesus. God don do am for me o. For now. See, course, if I tell you say, green barrel. Hello. And the other chapters. What? What? I'll see you guys around. Ah, God. See where I hit, see where I hit. Oh, last, last, school na scam. Na yahoo, na yahoo. God, I for don take. Don comot for my friend. Yeah, we dey o, we dey. Coast no clear. I hope you're all aware exams around the corner. No be news again now. But good news dey o, good news dey. Okay. They don subsidize blocking fee. What? Thank God. Today my come manage come class. Today, if you say pass my class, I say confirmation dey come. I say wetin go good. Na dem don subsidize am. No be me get this one. Hello. After the last meeting wey we hold with VC, yes, we came to the result that say make we blocking fee wey be 5K before. VC say make we carry am go 2,500. What? You wan good pass Jesus Christ? I talk, I say, I love you. One love, one love. I go block all the course. All the course I go block. VC, you want to be the president? VC is about for the 2 years. VC, VC. Oluwa, Oluwa, make me your house boy, VC. No, this school. I don talk am. You are welcome. Softly shout area out there. Una no dey answer person. Una no dey answer person. We dey answer you. We no see you since. How una dey now? Food, we dey for now. Our face be like this. Okay. Una know say exam don near sha. Who exam help you? We see timetable for exam office. No be news, abeg. Just carry. And some of una, una no even dey shame as una big reach. Una see the whole blocking fee for last semester. See wetin. Eh? Una no get shame? Who shame pass? I don thief my phone for. Una no get shame? What? No worry. I give you money make take start market. No see say fear no let her dey look me dey talk. We go bracket am. You know what? Anyway, na una know, na una know. Blocking fee na 250 naira. I just say I let una know. SUG dey place. SUG and rector dem no carry the. Na you know, if you no wan write exam, no pay. I will not pay am once. If you no pay, no exam. We no go pay. Go, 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 go. We no dey pay. As long as I dey live, we no dey pay. We no be more than 100 naira in this. Make we see na. Make we see if una go enter. Make we see if una go enter exam hall. Make we see na. Make we see. We go take this school. Na una know. Make una no pay. No be you. If una get mind, make una no pay. Battle line has been drawn. What? Make you calm down now, calm down. Which one come still be calm down again for inside now? Calm down now. You know as my work be. What? These days, dem dey too dey stress me for office. Stress. Suppose understand. Okay, na me no come dey go under stress. I understand say you no. How many? But I will make it, I go make am for you, abeg, abeg. Yeah, day before yesterday, you say you don tire. 4 months. I see. Abeg, I go make am for you. Make you try understand me. Wait, because this is not the only one fish na dey water. Ah, why? Wetin you wan come try talk now? Wetin you wan come try me now? I will just take am outside. No, no, why you never reach like that? Na we just take am outside. I will make it up to you, baby. Baby, I will make it up to you. I don tire to dey wait for make it up. Make no go clock 1 year. Try understand. Wetin dey sup now? Try understand, abeg. Abeg, I don tire, jare. If you no even, if you no see, if you no just do well, I go go to What? Because e get the way wey me take dey look me since then sef. You no dey even dey make me wan. Why you wan do me like this now, baby? Why you wan do me? Do you, I do you as how? How you dey do? What? My baby, my baby girl, my baby, my baby, my baby, my baby. Fine boy. Wetin happen now? Don't forget. Wetin happen? I don prepare, I don think medi medi. What? Medi for medi medi for who? You? Ah! I don ready now. If I slap you, generation, eh, you know. No dey try me. The house now. Morning. Hi, Terry. Christmas. Christmas came early. My Christmas king. Close your eyes, close your eyes. For you. Yeah. Got you something so wonderful. I can't wait to see it. I just can't wait to see it. Check it out. Help my eyes. Wow! Yeah. Are you for real? This so big. Yeah. Oh, this is the Holy Bible, the one my father used, his grandfather used it too. So, of all the gifts to get for me, you choose this old thing you call a Bible. The best thing. You need to get something new. You are celebrating the birth of Jesus. Maybe the Bible you want to get for me, is it something old? This old. Oh God, too much like this. I know say money dey begging o. See Bob, see money. Ha! Na so money dey this business. Na me dey suffer myself, dey waka for so I dey find work. Why I wan work for person? Where is a beggar? Money dey begging like this. Make God punish poverty. God punish devil. See business. Guy, thank God, new talent has been discovered. Wahala, wahala for Nigeria. No be lie, see money, see money. Oh, Papa, you too much. Person no fit come today na, wow. Ah, bros. Hey. Help me now, give me small thing now, help the poor now, bros. Ah, you still need something. Support my ministry now, bros. You still need something. You see all this many money. Ah, bros, yeah, this country, take this one now. Ah, bros, thank you. God will bless you. Later na, no wahala. Baba, you too much. Okay now. Tuale, Baba. Baba, Tuale. Oh, Baba, God, you too much. Today, ah, I don't know say business dey clear like this. Ah, bros, how far na show na? Support your guy na, help the poor guy, help the poor, help me na. Give me small thing, bro. I no dey like dey help una because I no know the one wey I go do now, e come over me. Bros, no, bros, me na natural beggar. Help Nigeria people, abeg, help me, abeg, na small. But I no get cash for my pocket now, na transfer me dey do. Ah, transfer, bros. I dey accept transfer na. I get account, I get everything, bros. Which account? Ma come account number, Zenith abi Eco. I get three banks. Sure. Bros, even Bitcoin I dey accept, bros. Anyone. Beggar dey accept transfer. Bros, ah. Guy, you be scam. Bros. You are a big scam. I don't Holy. Sure. Bros, no be quarrel na. Make you accept me na. Hi. Bob. That guy sef, I no. Well, God, you too much. Today good. As you support me na, support me na. No dey waka pass me like that. Yeah? Bros, this small thing na, bros. Support me na. Forgive money, but I no get change. Ah, bros, I get change na. Ah, bros, how much? I get change na. Na here you for beg this money. This money. Bros, you wan give me money, abi you dey calculate money? Wait, wait, na here you for beg this money. Yeah, but I be wan beg am before. You wan carry fine poverty. I dey come, I dey come, my people. Hello? Hello, Mikolo. Sir. Will you start coming to the office? Sir, I'm not coming to work today. On your first day of job, you are fired. You fire me now? I've seen another job. Don't come close to the premises. Sir, good day. You want to sack me? You sack now. You don't know why it's going on. So na here you for dey beg this money. Bros, you wan give me money? I deserve my money. Which one you dey? Jesus Christ. No worry, I dey go as they come. I dey go as they come. Help! Help the poor and wretched! Help! Help! Bros! Help! Bros! Come, respect yourself o. You don dey beg here. See wetin you don beg. Eh? Bros, I no tell you no let take get work. Dem no use am beg. You no go school. You no go use your certificate go find work. Oh. No come spoil my business here. Oh, na so you wan do am. The money you no dey beg for our business here. I dey tell you. Come, the money you no dey beg for our. You get, dem no dey give you the kind money you dey collect am. Eh? You wan go school, you no go use your wey graduate no fit get work. Eh? Bros. Beg, I wan get. Like this, e no easy. We don try, we don package, we don make sure say make everything better for us. But what? My guy, nothing dey play. Like this, like this. You know wetin win now? You smoke one, if you smoke, you no get. Yeah, my brother, na. You dey smoke, dey mad. You dey mad. You dey smoke, you dey bubble. You dey craze. No, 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 no. Why you dey smoke na? So you no dey respect your old man? Wetin dey worry you? I be dey respect am. Na just that na once once na, na once. See that you go dey smoke. So dem dey talk to you dey mad. Epa, for some men o, you dey smoke. This pikin wey grow for our present, which day you? Why dem say body pikin here wey go say you wan dey smoke? If you wan smoke, no be cigar. You smoke igbo. You smoke igbo. Why you smoke cigar? What? Because na igbo you smoke na. Tell my daddy, tell am, tell am, tell am.